арасында давление көтерілет, поэтому жамбыр жауады. Жамбыр жауады, күн жылы болған кезде не еді? Влага не қылады қой, асманға не қылады, давление, атмосфераның давление артырып қой, сол үшін жауады. Енді ауарайының, табиғаттың заңдылығы солай болғаннан кейін жауады да. Табиғаты болысы сондай. Жалпы салқына өмін сауының жаңағы неткен көтеріспен физика ғой, білмейсіндер ме? Жаңбыр ол дейтін табиғат құбылысы. Ыстық пен салқын бұлт араласқан кезде асадық бастайды. Жауады, табиғат болған сөйлеу.